তিপ্রা মথা তো সর্বদাই আমরা শান্তি চাই, শৃঙ্খলা চাই, সম্প্রীতি চাই। Tipra Motha shanti shrinkhola ebong sompriti naio. Moni kaisa belai kotor ghotona no ang ullekh khlai sai mano. Tipra Motha ADC election o jokhon 18ta seat ni songkha goristhota labh khlai oro haphango achugo. Chwng kintu Bijoy Utsob porjonto khlailiya hai se. Karon Bijoy Utsob khlai phuru bipokho dolni borok bai Tipra Mothani borok kuno jaga gondogol tangthung, oti utsahi Tipra Mothani borokrok kuno bhabe birodhi dolni uporo yak ta tisathung, abono lokho khlaino kintu chwng partygoto bhabe siddhanto naharkha je we will not celebrate the victory. Victory rally porjonto chwng khlailiya. So, ebong jotono omoni sakhi, chwng victory rally khlaiyani bagwi ghotona hamya wngna tongmani abono chwng yarogwi thangmankha. Ebong tini charta kendroni by election o BJP to ektao harikhai. Agartala sohor hai jagao eto rigging, eto kichu dor pakor, bibhinno hangama chwng media ni bisingtwi nukha. Tarporebo je tini aro Congress ni khoroksa prarthi jidikha, abo kintu jonogonni wansukmung Tripura ni, that is more than enough, abo reflect wngwi paikha. Secondly, ang sana muchungo, jonogon kintu saboni pokkhe mo by election o clear ekta mandate phunugwi rikha. Charta Bidhan Sabha kendro o no birodhini vote jodi jog khaikhai, BJP kintu protyekta jaga hari. Tini Surma o jodi CPM ni prapto vote bai Tipra Mothani prapto vote no jog khaikhai, BJP is nowhere. Ekei ghotona Jubarajnagar kendro jodi Trinamool ni vote bai CPM ni prapto vote no jog khai mankhai, they are nowhere. Ahiklai tini je protyekta kendro o jonogonni je vote reflect wngkha, omo baino chwng buji mano je BJP ni proti borokni wansukmung tamo hai. Tabuk kok wngkha hai jara Surma kendro o Maharaj ni je thansa no naimaya wngwi anarosono chol khamya, mwtwi anaroson nangya. Are, a Tiprasa takhuk tei bukhuk chongno ang sana muchungo. Counting o general area ni tamo wansa, tamo muglisa, tamo thuruksa, borok se riya riya phano borok vote rwkhai se. Je thansani himung omo kaham, thansani je mari Tipra Motha mo belai kaham, borok vote rwkhai. Chwngbo chaitok kha, chini bo chwng asa tongmani je Surma o chwng obossoi jidinai hai khe. Kintu Surma o keno sara rajyo no jekhane jekhane uponirbachon wngkha. Chwng aro nukha Surma o bo Trinamool ni prarthi, BJP ni kormi rok bai rifrikjagwi kuno rokom se pran bachi siwai. Chwng general area o kwbang feel khlailiya. Tiprasa elaka o no chwng kwbang feel khlaikha. Aro sei matrai BJP bai rwlainani chini kuno proshno kwrwi. Tarpore bo Tipra Motha prothom nirbachon SC seat o, abo kuno ST ba general seat ya. Aro lorai khai ekta second position, 12,000 ni upor vote collect khlaikha, it is a big achievement. Secondly, oro chwng nukha je 4,500 ni moto lead khlaikha BJP. 4,500 no bak khaikhai chini te 2,500 se vote nango chwng jitinani bagwi. Ebong chwng atmobiswas twi sai mano je chini ek masni prochesta o chwng second position mankha ebong agami 4-5 maso chwng jodi songhoboddho bhabe unitedly work khlaikhe Tipra Motha te 2,500 vote capture khainani kuno bepar. So, abo khe sai thang hwnkhe abo hai khe sakhe agami 2023 o kintu Surma o Tipra Motha no victory lab khlainai, abo chwng very clearly we can tell. Tabuk phaidi jemon BJP sorkaro tongwi 4.5 bochoro kuno samung tangmaliya, tangliya. Tabuk Surma ba Bordowali kendro ba Juboraj Nagar kendro BJP jiti le tamo kwtal samung tango? Nothing. But we are happy je hasteni jara voter mo charta Bidhan Sabha kendro klainai rok kiriya khlai borok phai vote rw phaikha, number one abo nirbhoy borok phaikha, mukabela khaina chesta khaikha. Borokno jottono hambai yapharo, Pahari, Bangali, Muslim, Manipuri, সর্বস্তরের মানুষকে আমরা ধন্যবাদ জানাবো, যারা নির্ভয়ে বেরিয়ে এসে ভোট দিয়েছেন এবং ওনারা প্রমাণ করেছেন আগামী দিন সরকার মদতপুষ্ট বাহিনীর বিরুদ্ধে রুখে দাঁড়াবেন, এটা দেখিয়েছেন। এবং প্রতিটি কেন্দ্রেই বিরোধীর প্রাপ্ত ভোট, এটা যদি যোগ করে দেখি, সব কেন্দ্রেই বিজেপিকে আমরা হারাতে পারি। So this is a clear signal. Tini Sudip Barman hai Congress ni prarthi, he was attacked, akranto wngkha. Tarpore bo bishal bebodane joylab khlaikha, and congratulation to him. Kintu BJP sorkar chalogwi tawaisa bo berthotani proman rwkha. Nwng Congress Khowai Bhavan, Congress ni kaisa bhavan tongo bongni Khowai o, abono hor rwkha. Ebong South o bo Belonia ba kuno ek jaga na Sabrum bo, Belonia o birodhi dolni party office rogo akromon ebong ogni songjog, omorok to thik ya. Chini neta Brishaketu Debbarma ebong MDC Bidyut Debbarma ni gari bokhokjak kamiya Khowai. Ei je faltu ekta ghotona, mo bai BJP tamo proman rwba je vote jidiwi nwng borokno misti bagwi charwnani kok tongmani. Nwng vote jidiwi se borokno bu hai togo gari swbai. So I am sure in the next 5-6 months borok teibo united wngnai ebong BJP ni mo tongmung jodi borok rosai nai haya khe BJP onayase Tripura theke borok thangwi ma painai. Karon oro borok sob kichu proyog khaikha, police, prosason, mostan bahini, rang puisa somosto kichu rwui borok chesta khaikha, tarporeo kintu charta o charta borok manliya. এবং বিজেপিকে আবার আমি পরামর্শ দিচ্ছি না, আপনারা দেখুন, হয়তো বা আমাদেরও ভুল ত্রুটি থাকতে পারে, Surma o chwng tangwi harikha, chinibo bhul truti tongmano, আমরা সমীক্ষা করব, বসে আমরা এগুলো ঠিক করব। কিন্তু 2500 যদি আরো বেশি ভোট পাই, আমরা সুরমা কেন্দ্রে জয়লাভ করতে পারবো এবং আগামী 5-6 মাস আমরা কাজ করব, সুরমাতে আগামী বিধানসভা কেন্দ্রে তিপ্রা মথা জয়লাভ করব। Tabuk BJP jebhabe sontras ni upor borok biswasi, sontras khai kintu borok Tripura tongmanya, karon borok onek proman khlai rwkha je birodhi dolni bibhinno dolno vote rwui nirbhoy je phai vote rwphaikha, obo theke kintu BJP ni swrwngnani uchit je sontrasni lama thangyai যুদ্ধ নয় শান্তি চাই, peaceful atmosphere o সবাই যেন উৎসবের মেজাজে ভোট দিতে পারে, a line o thangnani uchit hai je. Notoba Tripura o BJP agami 6-7 mas pore jokhon election wngnai, they have to go from the power. Ebong tei tam sanai, Surma o jara Tipra Mothan pokkhe vote rwnai somosto voterder proti আমরা ধন্যবাদ জানাই, কৃতজ্ঞতা থাকবে আমাদের এবং ভবিষ্যতে আমরা একসঙ্গে মিলে আবার লড়াই করব এবং ত্রিপুরায় নতুন একটা সরকার, শান্তির সরকার, প্রগতির সরকার যেন দিতে পারি, সেই লক্ষ্যে আমরা এগিয়ে যাব। ধন্যবাদ।